Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn. Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn. Lugaa Sou 1 zaang 26 yiemc mingh taux 38 yiemc. Yie doqc Ging-Sou mbuo mangc jienv oc, mbuo haih doqc wuov deix. Mbuo mv haih doqc wuov deix, mbuo koi mbuo m'normh daaih muangx jienv Tin-Hungh waac duqv mi'aqv. Haaix jiex gorngv nor, a'jang mbuo haih baaux wuov diuh nzung nor, mbuo haih hiuv duqv mv deix Ging-Sou mi'aqv. A'jang mbuo baaux wuov diuh nzung, da'yietv jiex wuov diuh nzung oc, yiem Lugaa Sou 1 zaang 26 yiemc mingh taux 38 yiemc, zorqv daaih fiev daaih benx yietc mouh setv hnangv nor. E^li^saa^mbetv maaih jienv sin duqv 6 hlaax nyieqc. Tin-Hungh paaiv Gaa^mbe^lien mingh, wuov dauh fin-mienh mingh taux Gaa^li Saengv, Naa^saa^letv Mungv, douc fienx mbuox dauh sieqv, mbuox heuc Maa^li^yaa, maaih dauh Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun, mbuox heuc Yosepv, daaih gorngv ziangh ninh mi'aqv. Fin-mienh aengx taux Maa^li^yaa wuov mbuox ninh, Maa^li^yaa aah! Baengh orn nyei saah! Ziouv caux meih yiem yaac ceix en bun meih. Maa^li^yaa haiz naaiv deix waac liemh zeih hnyouv huaang nzengc, hnamv maiv hiuv fin-mienh weic haaix diuc hnangv naaiv nor gorngv mv bei. Fin-mienh aengx gorngv mbuox ninh, Maa^li^yaa, meih maiv dungx gamh nziex oc. Tin-Hungh ceix en bun meih. Meih oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn. Meih yaac oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu. Ninh oix duqv zoux hlo yaac duqv heuc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn. Ih hnoi nyei hoc-dauh yiem naaiv cuotv daaih oc. Yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn se Yesu Giduc aqv. Ziouv Tin-Hungh oix bun ninh nzipc ninh nyei ong-taaix-ngaeqv Ndaawitv nyei weic. Ninh oix yietc liuz gunv Yaakopv nyei zeiv-fun. Ninh nyei hungh hoc yietc liuz maiv haih jiex. Maa^li^yaa naaic gaax fin-mienh, Yie liemh maiv caux jiex haaix dauh m'jangc dorn bueix jiex, hnangv haaix nor haih maaih sin? Fin-mienh dau, Singx Lingh oix njiec daaih yiem meih, yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei qaqv oix nzie jienv meih. Hnangv naaiv meih ziouc duqv dauh maiv maaih zuiz cing-nzengc nyei fu'jueiv heuc Tin-Hungh nyei Dorn. Meih hnamv mangc gaax, meih nyei cien-ceqv E^li^saa^mbetv, mienh gorngv ninh maiv haih maaih gu'nguaaz. Ih zanc ninh ndongc naaic gox mv baac ninh zungv maaih jienv sin duqv 6 hlaax nyieqc loh. Maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. Maa^li^yaa dau, Yie zoux Ziouv nyei bou, m'daaih oix zuqc hnangv meih gorngv nor. Gorngv liuz naaiv deix waac, fin-mienh mingh mi'aqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh aac, meih za'gengh hlo haic. Meih yietc liuz yiem nyei Ziouv, yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh. Meih zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv. Yie mbuo duqv meih zeix daaih, duqv meih zuoqc nzuonx daaih nyei mienh za'gengh laengz zingh meih, za'gengh dor-ziec meih. Meih nyei en za'gengh hlo haic. Weic meih korv-lienh yie mbuo, koi yie mbuo nyei m'zing nqoi daaih zieqv duqv meih, koi yie mbuo nyei hnyouv nqoi daaih haih zipv meih. Laengz zingh Ziouv Yesu Giduc. Zaangc Diex, yie mbuo lengc jeiv zueiz naaiv nyei mienh, Zaangc Diex, yie mbuo horpc zuqc laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Mv zeiz yietc hnyangx jangx nzunc taux Ziouv Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh doz benx dauh baamh mienh hnangv. Zanc-zanc norm-norm qiex dongh yie mbuo bangc taux yie mbuo tauv qiex ziangh hoc, yie mbuo haih tauv diemv-diemv qiex horpc zuqc bun cing gorngv yie mbuo bangc kaux Ziouv, bun cing gorngv Ziouv nyei en bun taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, meih doz benx dauh baamh mienh daaih njoux, daaih zuoqc, daaih dorh yie mbuo mingh tin-dorngh caux meih yietc liuz yiem nyei dorngx. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Weic naaiv, Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo haiz nyei yiem yie mbuo nyei m'normh ih hnoi haih njiec taux yie mbuo nyei hnyouv daaih, bun yie mbuo gengh haih jorm hnyouv yiem Ziouv Yesu Giduc, jorm hnyouv yiem hlang jiex wuov dauh Dorn, Yesu Giduc, Zaangc Diex. Weic naaiv yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, kungx Yesu ganh dauh puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv yie mbuo buoqc zaangc. Yie mbuo yietc zungv daaih gapv zunv yiem naaiv ih hnoi, Zaangc Diex, yie mbuo daaih gapv zunv buoqc zaangc meih, zieqv duqv meih zoux nyei gong, zieqv duqv meih se dongh haaix dauh, zieqv duqv meih zoux nyei yiem hoz nqaang weic yie mbuo, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh laengz zingh oc, Zaangc Diex. Dengv meih nyei mbuox, aamen. Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh, mbuo gorngv taux Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh. Yiem Yo^han Sou 1 zaang 1 yiemc mingh taux 2 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Dongh cor maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc doz, mbuo mienh waac gorngv doz. Doz joux waac naaiv maaih eix leiz yiem Yo^han fiev nyei eix leiz naaic, Yesu Giduc. Giduc joux waac maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh Njoux Ziouv. Mbuo gorngv taux naaiv hnangv nor, zungv yiem nyei, doz caux Tin-Hungh yiem, doz yaac dongh Tin-Hungh. Mbuo jangx jauv Tin-Hungh se Diex, Dorn caux Singx Lingh. Zinh ndaangc yiem gorn wuov zanc doz caux Tin-Hungh yiem. Mbuo gorngv taux gorngv doz benx dauh baamh mienh, Tin-Hungh Diex, Dorn caux Singx Lingh. Tin-Hungh Dorn, doz benx dauh baamh mienh. Mbuo jangx duqv wuov diuh nzung mbuo baaux nyei. Ih hnoi mbuo mv baaux, mv baac yietc gau mbuo baaux oc. Mv diuh nzung nyei eix leiz naaic yie fiev daaih gorngv taux Yesu doz benx dauh baamh mienh eix leiz, gorngv taux gorngv Yesu fiqv zuiz. Mbuo jangx duqv diuh nzung nyei. Yesu daaih fiqv zuiz. Zorqv mbuo jangx duqv nor, yie dorh bun mbuo jangx taux mv diuh nzung. Ninh gorngv, mv diuh nzung nyei eix leiz naaic hnangv naaiv gorngv oc. Mv diuh nzung naaic zutv zunv gorngv taux gorngv Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh Dorn oc, doz benx dauh baamh mienh. Mv diuh nzung hnangv naaiv gorngv Yesu daaih fiqv zuiz. Yesu doz benx baamh mienh. Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem Giduc nzoih nzengc. Zeix mbuo wuov dauh Ziouv, zuoqc mbuo nzuonx wuov dauh Ziouv, yiem nzueic nyei njang-laangc, zipv nouh nyei fiem-fingx daaih benx dauh baamh mienh, weic zuoqc yietc zungv zuiz-mienh. Yesu buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh nyei fangx zeiv. Ninh maaih nyei en ceix, maaih zien leiz buangv nzengc. Ninh siev jienv njang-laangc, fai gorngv ninh yiem tin-dorngh njiec daaih, njiec naaiv norm baamh gen, ninh zuqc siouc kouv naanc weic bun mbuo duqv longx. Ninh ndaam mbuo nyei zuiz, ninh daic bun mbuo duqv ziangh. Ninh zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh mangc piex yaac zuqc diev mun diev kouv. Ninh zuqc mienh camv nqemh, mienh camv maiv zipv ninh, mv baac haaix dauh zipv yaac sienx kaux ninh, wuov dauh duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz, duqv yietc liuz nyei maengc, haih duqv siang-ziangh maengc weic sienx kaux Yesu. Yesu daaih mietc zuiz, Yesu daic mietc zuiz, mietc Saadaan nyei lingc caux qaqv, yaac bungx nqoi zuiz-mienh, maiv zuqc zoux mienv nyei nouh, maiv zuqc limc ndoh, duqv bungx nqoi yiem Yesu. Loz nyei yietc zungv jiex nzengc, benx siang-zeix daaih nyei. Singx Lingh zoux nyei gong yiem sienx Ziouv nyei mienh nyei maengc. Yesu daaih fiqv zuiz, ninh daaih weic njoux zuiz-mienh. Giduc weic mbuo daic, ninh zuqc biopv jienv mbaengx-kuotv da'faam hnoi nangh daaih. Naaiv se zien kuv fienx. Zuiz-mienh duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Yesu, nzuonx daaih zaangc zien wuov dauh Ziouv, zeix mbuo wuov dauh Tin-Hungh. Nzung nyei eix leiz gorngv taux kuv fienx. Kuv fienx oc, zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv, doz benx dauh baamh mienh. Tin-Hungh yiem hlang jiex nyei Dorn njiec daaih benx dauh baamh mienh. Naaiv jienv hnangv nor jienv bun taux mbuo oc. Mv zeiz yietc hnyangx mbuo jangx zuqc yietc nzunc. Mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn, Yesu Giduc, mbuo hnangv wuov nor buoqc zaangc ninh. Mbuo hnangv nor zieqv duqv, mbuo hnangv nor buatc Yesu, mbuo hnangv nor zaangc Yesu. Mbuo mv haih zaangc dongh mbuo mv hiuv nyei. Mbuo mv haih sienx dongh mbuo mv hiuv nyei. Weic naaiv oc, mbuo hnangv nor sienx Tin-Hungh, mbuo hnangv wuov nor mbuox mienh taux Tin-Hungh, mbuo hnangv wuov nor ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Weic naaiv oc, mbuo zuqc buatc Yesu Giduc hnangv mbuo horpc zuqc buatc nor, yiem naaiv Ging-Sou. Weic naaiv oc, da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn, Yesu doz benx dauh baamh mienh. Yesu Giduc ndaangc ninh maaih baamh mienh nyei sin oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yo^han Sou da'1 zaang da'1 yiemc gorngv, dongh cor maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, doz zungv yiem nyei. Doz caux Tin-Hungh yiem yaac dongh Tin-Hungh. Maiv maaih haaix yiemc Ging-Sou ndongc naaiv nqaengc oc. Tin-Hungh se Diex, Dorn caux Singx Lingh. Yiem naaiv seix zaangc mv maaih hnoi haih bieqc hnyouv taux taux naaic. Mbuo yiem naaiv baamh mienh oc, mbuo mv maaih hnoi bieqc hnyouv taux Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Se gorngv mbuo haih bieqc hnyouv duqv taux nor, mbuo daaih Tin-Hungh mi'aqv, weic zuqc mbuo zuiz-mienh mbuo mv maaih hnoi haih bieqc hnyouv taux taux naaiv. Mv baac Tin-Hungh gorngv ninh se hnangv naaic, mbuo zuqc sienx hnangv naaic. Doz maaih norm mbuox, ninh gorngv doz naaiv norm mbuox fai gorngv mengh hoc fai mv joux waac gorngv taux Giduc. Giduc oc, Yo^han gorngv taux Giduc nyei eix leiz naaic Zaangc Diex paaiv daaih wuov dauh Njoux Ziouv. Mbuo se gorngv Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh. Yesu Giduc oc, Zaangc Diex paaiv ninh daaih yiem tin deic douh baamh mienh zoux zuiz. Zaangc Diex laengz jienv gorngv, yie oix paaiv yie nyei Dorn mingh njoux. Liuz Yesu Giduc oc, Tin-Hungh paaiv ninh daaih njoux. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, yiem Yo^han Sou da'1 zaang da'1 yiemc ninh gorngv taux gorngv buo nyungc taux Yesu Giduc. Gorngv taux buo nyungc taux Yesu Giduc oc, ninh gorngv taux Gorngv Zaangc Diex paaiv ninh daaih wuov dauh Njoux Ziouv naaic buo nyungc. Da'yietv oc, ninh se dongh cor, maiv gaengh zeiz lungh zeiz ndau. Dongh cor se ndaangc nyungc-nyungc. Ninh maiv maaih gorn oc, weic zuqc ninh se zoux gorn. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ging-Sou ninh gorngv dongh cor maiv gaengh zeiz lungh zeiz ndau wuov zanc, Doz zungv yiem, Doz caux Tin-Hungh yiem naaic. Daan nyiemc Ging-Sou zoqc zoqc maaih buo nyungc eix leiz bun taux mbuo mangc taux. Gorngv taux gorngv Tin-Hungh oc, Tin-Hungh Yesu Giduc naaic, Singx Dorn naaic, ninh se dongh cor mv gaengh zeiz lungh zeiz ndau. Ninh ndaangc nyungc-nyungc, ninh maiv maaih gorn weic zuqc ninh zoux gorn. Mbuo baamh mienh aah, mbuo maaih hnoi cuotv seix daaih, mbuo maaih hnoi nzuonx seix. Mv baac Yesu doz benx dauh baamh mienh, ninh mv maaih gorn. Da'yietv nyungc hnangv nor. Da'nyeic nyungc, Doz yiem ndaangc zeix nyungc-nyungc. Ninh maiv daan yiem ndaangc zeix nyei ga'naaiv, ninh se zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Naaiv mbuo hoqc taux da'nyeic nyungc oc. Yesu Giduc, ninh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Mv daan gorngv ninh yiem ndaangc zeix daaih nyei ga'naaiv oc. Ndaangc maaih mbuo zeix daaih nyei, Doz zungv yiem nyei. Mbuo buatc duqv cing nyei. Da'faam nyungc oc, Doz fai Yesu Giduc caux Zaangc Diex Tin-Hungh yiem. Doz, Yesu Giduc, se yiem hlang jiex wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. Jangx jienv Tin-Hungh se Diex, Dorn caux Singx Lingh. Daan yiemc Ging-Sou mbuo buatc taux oc, mengh nyei, dongh cor ndaangc nyungc-nyungc. Ninh oc, mbuo buatc taux Yesu zoux gorn. Ndaangc nyungc cuotv daaih Yesu zoux gorn. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux ndaangc nyungc-nyungc zeix daaih, Yesu dongh zeix daaih wuov dauh Ziouv, mbuo buatc taux oc. Mv daan hnangv, mbuo mangc taux Yesu Giduc oc, mbuo buatc taux ei jienv Zaangc Diex. Naaiv mbuo buatc taux se gorngv mbuo gorngv oc, naaiv douc waac mienh gorngv naaic se gorngv meih gorngv yietc nyungc daaih gorngv njang hnoi duih mbiungc nor haih duih nyei. Mv baac mv baac haaix dauh gorngv njang hnoi mbu'ziex norm ziangh hoc duih, naaic gauh aqc deix. Mv baac njang hnoi mbu'ziex norm ziangh hoc duih, da'yietv jiex wuov diemv mbiungc ndiepv zuqc haaix norm dorngx orqc. Naaic mv maaih haaix dauh haih gorngv duqv ndongc naaic mengh. Mv baac se gorngv mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh yiem Tin Deic Douh taux daaih Siang-Ngaengc Waac orqc, zoqc zoqc 300 nzunc. 300 nzunc douc waac nyei mienh gorngv orqc, gorngv taux Yesu Giduc, gorngv taux gorngv ninh doz benx dauh baamh mienh, yiem mv maaih m'sieqv dorn mv hiuv duqv jiex jangc dorn nyei mienh, yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm dorngx haaix zanc. Mbuo buatc orqc, yiem dong bung maengx orqc, maaih cong-mengh nyei mienh zungv zaah duqv cuotv mingh baaix Yesu Giduc. Mbuo buatc taux gengh mv haih gorngv nor, naaiv naaic cuotv liuz Tin-Hungh zoux orqc, naaic mv maaih cuotv daaih hnangv nor. Yesu doz benx baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, benx doz mienh orqc, dunh yunh nyei, se daaih haih njoux zuiz-mienh. Naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv mengh nyei mbuo sienx Yesu mienh naaic. Liuz nzunc hnoi Yesu naaic ninh zuqc buangv nzengc baamh mienh cingx daaih haih daic weic mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Sienx Yesu naaic mbuo hnangv nor sienx orqc, se gorngv mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo mv haih sienx nyei. Weic zuqc camv nyei zinh ndaangc mbuo gorngv orqc, o, gan jienv yie gorngv deix waac liuz mbuo sienx Yesu mi'aqv. Mv baac gan jienv gorngv nyei mienh mbuo mv hiuv duqv sienx, weic zuqc Ging-Sou gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx. Mbuo sienx naaic mbuo zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei, mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo mv haih sienx orqc. Zien sienx naaic hnangv nor. Weic naaiv Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn weic haaix nyungc benx dauh baamh mienv mbuo naaic gaax ninh? Weic zuoqc baamh mienh. Yiem hlang jiex wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn orqc, zoux haaix nyungc benx baamh mienh? Weic zuoqc mbuo. I^saa^yaa Sou 53 zaang da'hmz yiemc gorngv, daaux nzuonx ninh laaix yie mbuo zoux dorngc nyei zuiz zuqc mun, laaix yie mbuo baamz nyei zuiz zuqc mborqv faaux nziaamv. Ninh zuqc dingc zuiz bun yie mbuo duqv baengh orn. Ninh zuqc mborqv faaux nziaamv bun yie mbuo duqv zorc longx. 700 hnyangx orqc, 700 hnyangx ndaangc Yesu doz benx baamh mienh, I^saa^yaa douc waac mienh zungv hnangv nor gorngv daaih mi'aqv. Liuz mbuo buatc cuotv daaih doix nzengc yiem Matv^tai Sou 20 zaang 28 yiemc. Yesu ganh gorngv orqc, Yie maiv zeiz daaih oix fu-sux, oix mienh fu-sux yie. Yie daaih fu-sux mienh yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Yesu ninh hnangv nor gorngv orqc, ninh hiuv duqv ninh mouz deic. Yiem Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'betv yiemc gorngv, Weic naaiv Tin-Hungh nyei Dorn daaih se weic mietc nzengc mienv nyei hungh zoux nyei gong. A'jangv diuh nzung wuov mbuo, Yesu Giduc, ninh zuqc daic, ninh nangh daaih, mv baac hingh jiex mienv. Orqc, mbuo mangc taux orqc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv, Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn hnangv haaix nor benx dauh baamh mienh orqc. Mbuo baaux nyei nzung a'jang mbuo gorngv taux orqc, Yesu Giduc benx baamh mienh yiem m'sieqv dorn maiv gaengh hiuv jiex m'jangc dorn. Naaiv mbuoqc horngh peix fuc nyei orqc, naaiv weic zuqc douc waac mienh yiem loz-ngaengc waac hnangv nor gorngv. I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc mingh taux 7 yiemc gorngv jienv mengh nyei orqc. Maaih dauh m'sieqv dorn mv gaengh hiuv duqv zinh nzaangc dorn oix maaih gu'nguaaz. Singx Lingh bun maaih orqc. Liuz yiem Lugaa Sou 1 zaang 34 yiemc mingh taux 35 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Mbuo baaux nzung, Maa^li^yaa naaic gaax fin-mienh, fin-mienh douc waac gorngv mbuox ninh, meih oix maaih dauh gu'nguaaz. Maa^li^yaa naaic gaax fin-mienh, yie liemh maiv caux jiex haaix dauh m'jangc dorn bueix jiex. Hnangv haaix nor haih maaih sin? Fin-mienh daaih aengx dau, Singx Lingh oix njiec daaih yiem meih. Yiem hlang jiex Tin-Hungh nyei qaqv oix nzie jienv meih. Hnangv naaiv meih ziouc duqv dauh maiv maaih zuiz cing-nzengc nyei fu'jueiv heuc Tin-Hungh nyei Dorn. Mbuo buatc taux mouz laanh mienh weic Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz, mbuo m'jangc caux m'sieqv mbuo maaih fu'jueiv daaih orqc. Kungx baamh mienh haih maaih fu'jueiv hnangv. M'jangc caux m'sieqv maaih fu'jueiv daaih weic mbuo nyei nziaamv-fei yietc doic ziex ziex doic, mbuo nyei baengc yaac bun jienv ziex doic, mbuo nyei zuiz yaac bun jienv ziex doic. Weic zuiz mbuo cingx zuqc daic. Mbuo buatc taux mengh nyei orqc. Se gorngv mbuo hiuv duqv nor, meih die meih maa maaih haaix nyungc meih mingh ndie-sai biauv nor gaax, meih die meih maa ziangh jiex ga'naaiv nyei fai orqc? Weic zuqc meih die meih maa ziangh zuqc nyungc baengc, meih yaac camv nyei haih maaih nyungc baengc. Meih maa meih die maaih nyungc baengc jiex daaih, mbuo camv nyei haih maaih dongh nyungc baengc caux jienv fih hnangv. Weic zuqc nziaamv-fei yietc doic jiex doic, zuiz yaac hnangv nor jiex jienv mingh. Yesu nyei jauv-louc orqc, doix nzengc zinh ndaangc douc waac nyei mienh gorngv, yiem Matv^tai Sou 1 zaang 18 yiemc taux 25 yiemc ninh gorngv, naaiv deix sic cuotv daaih weic bun doix nzengc zinh ndaangc Ziouv longc dauh douc waac mienh gorngv nyei waac. Ninh gorngv, maaih dauh maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn. Ninh mbuo oix cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Ziouv caux mbuo yiem orqc. Mbuo buatc taux hnangv yie gorngv nor, douc waac mienh zoqc zoqc ninh mbuo gorngv taux 300 lengh nzunc, gorngv taux gorngv Yesu doz benx dauh baamh mienh, liuz cuotv daaih doix nzengc. Naaiv mv zeiz Tin-Hungh zoux naaic aqv, mbuoqc horngh nyei sic naaic mv haih orqc. Hnangv meih gorngv taux hoz nqaang nor, nzunc baav haih zuqc mv dien ga'hlen fatv nyei. Mv baac nzunc nzunc zuqc nzengc 300 nyungc. Naaic mv zeiz Tin-Hungh zoux naaic mv haih orqc. Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh Dorn doz benx dauh baamh mienh weic bun mbuo haih hiuv duqv Zaangc Diex. Yo^han Sou 1 zaang 18 yiemc gorngv, maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Kungx maaih ninh nyei ndoqc Dorn, dongh yiem Zaangc Diex nyei ga'hlen wuov dauh, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv. Yesu yiem hlang jiex wuov dauh Dorn doz benx dauh baamh mienh, bun mbuo haih hiuv duqv taux Zaangc Diex. Mv daan hnangv, bun mbuo maaih jauv mingh taux tin-dorngh. Yiem 1 Ti^mo^tai Sou 2 zaang 5 yiemc gorngv, weic zuqc maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, yaac maaih nduqc dauh yiem Tin-Hungh caux mienh mbu'ndongx zoux mbu'ndongx mienh, se Giduc Yesu, dongh benx baamh mienh wuov dauh. Mengh jiex bun mbuo mangc taux Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn doz benx dauh baamh mienh, bun mbuo maaih jauv mingh taux tin-dorngh. Naaiv mbuo zoux zuiz-mienh orqc, zinh ndaangc orqc, Tin-Hungh caux Aa^ndam caux Haawaa maaih jiu tong. Mv baac dauh doix mienh zoux zuiz liuz, zuiz bun mbuo nqaeqv jienv, bun mbuo mv maaih jiu tong, hnangv maaih domh zuonx. Domh zuonx naaic mbuo mv haih mingh taux wuov bung orqc. Mv baac Yesu zoux jouh bun mbuo haih jiex duqv. Hnangv mbuo mingh domh mungv orqc, mbuo buatc yiem wuov koiv ga'hlen maaih jienv koiv yiem jienv jauv mv haih jiex orqc, maaih jienv domh ndoqv mv haih jiex, mv baac maaih diuh domh jouh bun mbuo haih jiex wuov bung. Yesu zoux nyei gong naaic hnangv nor, zuiz-mienh mv maaih hnoi haih mingh duqv taux tin-dorngh cing-nzengc. Mv baac Yesu Giduc ninh zoux zien leiz zien jauv, nduqc diuh jauv bun mbuo haih mingh taux tin-dorngh. Weic naaiv Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn doz benx dauh baamh mienh. Mv daan gorngv bun mbuo haih hiuv duqv Zaangc Diex, bun mbuo maaih jauv mingh taux tin-dorngh, mv baac bun mbuo haih duqv njoux. Hnangv Hipv^lu Sou 2 zaang 14 yiemc mingh taux 16 yiemc. Cuotv liuz Yesu orqc, cuotv liuz ninh nziaamv liouc cuotv, mbuo mv haih duqv njoux. Naaiv hnangv nor yaac cing-nzengc nyei Tin-Hungh, mbuo buatc taux mv haih mangc zuiz. Mv baac weic mbuo sienx kaux Yesu, Yesu Giduc nyei nziaamv fioux mbuo, nzaaux mbuo, bun mbuo benx cing-nzengc daaih. Zaangc Diex mangc mbuo buatc ninh Dorn nyei cing-nzengc nyei nziaamv, ninh nyei righteousness, Janx nyei waac gorngv, yiem jienv mbuo nyei maengc. Mbuo cingx daaih haih yiem Zaangc Diex nza'hmien cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux orqc, Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn doz benx dauh baamh mienh se kuv fienx. Mbuo mienh gorngv taux kuv fienx, kuv fienx orqc, kuv fienx se haaix nyungc orqc? Kuv fienx se hnangv Yo^han Sou 1 zaang 14 yiemc, doz benx dauh baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx. Ninh maaih en ceix caux zien leiz buangv nzengc. Yie mbuo duqv buatc ninh nyei njang-laangc se weic zuqc ninh zoux Zaangc Diex nyei ndoqc Dorn duqv daaih nyei njang-laangc. Mv yiemc Ging-Sou oc, gorngv taux buo nyungc. Daan yiemc Ging-Sou mv baac, daan yiemc Ging-Sou, Yo^han Sou da'1 zaang 14 yiemc, buo nyungc. Da'yietv oc, Yesu doz benx dauh baamh mienh. Gorngv taux naaic oc, da'nyeic nyungc oc, ninh caux baamh mienh yiem, ninh maaih baamh mienh nyei sin. Janx-Gikc waac naaiv heuc liuh oc, ninh maaih baamh mienh nyei liuh. Sin naaiv hnangv liuh nor, mbuo yiem, mbuo nyei sin naaiv benx liuh, bun lingh wuonh nyei liuh yiem oc, hnangv nor. Da'faam nyungc oc, ninh buangv nzengc en caux buangv nzengc zien leiz. Buangv nzengc doz naaiv, mbuo mienh nyei waac naaiv eix leiz hnangv nor. Yesu doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Ih zanc oc, mbuo buatc taux naaiv jienv bun mbuo mangc taux, ih zanc yiem tin-dorngh Yesu yaac maaih baamh mienh nyei sin hnangv nor. Weic naaiv Yo^han se zieqv duqv ninh. Naaiv se gorngv mbuo zaah Ging-Sou mbuo buatc taux mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh, yiem tin-dorngh naaic, yiem tin-dorngh naaic mbuo maaih mbuox nyei, weic zuqc mbuo nyei mbuox naaic duqv fiev jienv wuov ziangh maengc daan. Maaih mbuox nyei mienh se haih maaih jiu tong. Mv maaih mbuox naaic mv maaih jiu tong oc. Maaih mbuox se haih jiu tong. Yiem naaic, yiem tin-dorngh mbuo haih jiu tong weic zuqc mbuo maaih mbuox, maaih mbuo nyei mbuox yiem ziangh maengc daan mbuo se haih duqv yiem tin-dorngh. Mv baac yiem deic nyuoqc naaic mv maaih mbuox, yiem deic nyuoqc naaic mv maaih jiu tong. Sortv mbuo doqc Ging-Sou mbuo buatc nyei, mv lauh taux dieh hnyangx yie njaaux taux mengh nyei taux bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor oc. Weic zuqc haaix nyungc jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaiv, naaiv bun mbuo mangc Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh weic njoux zuiz-mienh. Weic njoux zuiz-mienh, Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, Hipv^lu Sou da'2 zaang 14 gorngv, weic ninh daic mingh, ninh haih mietc nzengc maaih lingc bun mienh zuqc daic wuov dauh nyei mienv nyei hungh. Lomaa Sou da'4 zaang 25 yiemc gorngv, Yesu zuqc jiu bun mienh daix se laaix mbuo nyei zuiz. Zuqc daix daic mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih weic bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se kuv fienx aqv. Kuv fienx se Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn. Yesu doz benx dauh baamh mienh daic weic bun zuiz-mienh haih duqv ziangh. Yesu daic liuz ninh aengx nangh daaih. Ih zanc ninh nzuonx tin-dorngh zueiz jienv Tin-Hungh Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx. Sienx ninh nyei mienh zuov jienv Yesu aengx daaih da'nyeic wuov nzunc daaih dorh sienx ninh nyei mienh mingh caux ninh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Naaiv se kuv fienx. Mbuo mienh taux kuv fienx naaiv dongh naaiv oc. Yesu hnangv haaix nor njoux mbuo hnangv nor naaic. Giduc weic mbuo siev ganh nyei maengc. Gaa^laa^tie Sou da'3 zaang da'10 yiemc taux 13 yiemc. Giduc njoux mbuo leih ndutv hiuang orqv nyei hungh nyei lungh ndiev. Gaa^laa^tie Sou da'1 zaang da'4 gorngv, Giduc weic mbuo nyei zuiz siev ninh ganh nyei maengc, weic njoux mbuo leih ndutv naaiv hiuang orqv nyei lungh ndiev. Naaiv se ei mbuo nyei Die, Tin-Hungh nyei za'eix. Bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, Yesu daaih tengx fiqv mienh nyei zuiz. Mbuo mienh nyei waac gorngv fiqv oc. Giduc siev ninh ganh nyei maengc daic weic fiqv mbuo nyei zuiz. Yaac maiv daan mbuo nyei zuiz hnangv, yaac weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang da'2 yiemc. Yesu tengx mienh teix baamh mienh nyei zuiz oc. Mbuo mienh waac gorngv fiqv, teix, zuoqc, maaiz, fioux, ziex yiemc. Mbuo gorngv taux ziex joux waac njaaux taux mbuo gorngv Yesu daic liuz ninh aengx nangh daaih benx kuv fienx bun taux mbuo. Benx kuv fienx oc. Nyungc-nyungc zaangc zienh nyei mienh ninh mbuo zaangc daic nyei ga'naaiv, mv baac mbuo zaangc nangh daaih nyei Tin-Hungh. Mbuo buatc lorqc, Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'3 yiemc taux da'4 yiemc, Baulo hnangv naaiv gorngv, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Yesu daic liuz aengx nangh daaih bun mbuo maaih lamh hnamv. Da'yietv Bide Sou da'1 zaang da'3 yiemc gorngv, Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, bun mbuo kaux ninh aengx siang-yungz jiex, ziouc duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Yesu daic liuz nangh daaih. Mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo maaih lamh hnamv zoux haaix nyungc orqc? Maaih hnoi mbuo daic liuz, mbuo aengx duqv nangh daaih. Se gorngv mbuo daic liuz mbuo mv duqv nangh daaih naaic, haaix nor maaih lamh hnamv orqc? Maaih camv nyei sienx Tin-Hungh mienh ninh mv bieqc hnyouv taux naaiv orqc. Yesu daic liuz nangh daaih benx da'yietv orqc, bun mbuo mangc benx nyungc zeiv. Liuz bun mbuo mangc taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac hnangv nor. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, mbuo gengh maaih lamh hnamv gorx, qiex dangx wuov zanc orqc, mbuo nyei lingh wuonh orqc, duqv mingh yiem tin-dorngh. Mbuo nyei sin biopv njiec ndau. Mv baac Yesu daaih da'nyeic nzunc, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv daaih, mbuo nyei sin aengx nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh duqv siang-sin dongh norm ziangh hoc aqv orqc. Liuz mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh hnangv haaix nor liuc leiz mbuo biopv nyei jauv naaic gengh jienv haic. Orqc, mv zeiz gorngv weic zuqc zinh nyaanh nyei jauv liuz mbuo goiv laanh zanc zoux, mv zeiz. So mbuo mangc Ging-Sou buangv nzengc yiem Ging-Sou orqc, biopv nyei jauv. Apc^laa^ham orqc, mbuo buatc taux ninh benx dauh butv-zoih mienh. Ninh yiem taux norm, yiem jienv ninh ga'hlen i maengx oc, mienh camv gorx mangc, mv sienx Tin-Hungh mienh mangc jienv ninh. Ninh auv daic, ninh hnangv naaiv zoux oc, mv nzong ndau, yaauc jiex nyei ndau, longx jiex nyei ndau. Ninh gorngv ninh oix longc mv nzong ndau biopv ninh nyei auv oc. Mv baac wuov deix mienh gorngv, O, mbuo zoux doic, yie zungv bun meih. Ninh gorngv, Yie mv haih longc, meih zungv bun daaih, meih zungv bun nyei ndau oc. Dauh mienh gorngv, Yie nyei auv naaic laanh zanc biopv dongh mienh bun nyei ndau, meih oix longc mbu'ziex maaiz daaih. Ninh gengh maaiz daaih biopv dongh longx jiex ndau. Mv daaih gorngv benx zingh ginx, mv baac benx yietc nyungc mbiuv jienv gorngv dih hnoi Yesu daaih, ninh mbuo aengx nangh daaih. Fangx naaic hnangv nor, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Yesu oc, daic liuz aengx nangh daaih benx kuv fienx, bun ih zanc daic mingh nyei mienh, dongh Yesu daaih da'nyeic nzunc aengx nangh daaih. Mbuo muangx jienv Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang 16 yiemc gorngv, Wuov zanc Ziouv ganh ziouc yiem wuov tin-dorngh njiec daaih. Yesu daaih da'nyeic nzunc oc. Maaih qiex hatc mbui nyei, aengx maaih fin-mienh bieiv nyei qiex, yaac maaih Tin-Hungh nyei nzatc mbui nyei. Sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh daaih. Ninh hnangv nor gorngv oc, hnangv nor nangh daaih oc. Daic mingh wuov deix nangh daaih, weic zuqc Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, caux jienv Yesu daaih wuov deix lingh wuonh gapv ninh mbuo sin. Da'hnangv zinh ndaangc Yesu da'yietv jiex ninh zeix mbuo nor, ninh longc nie nanv mbuo daaih, ninh biomv ninh nyei qiex bun mbuo, mbuo za'naaic maaih ziangh maengc daaih benx baamh mienh. Mbuo mienh waac gorngv lingh wuonh nor. Tin-Hungh bun ninh qiex mbuo daaih. Liuz mbuo daic nyei ziangh hoc oc, mbuo nyei qiex oc, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo nyei qiex aengx nzuonx Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo daaih oc. Liuz mbuo nyei sin longc nie nanv daaih aengx nzuonx nie mingh. Liuz mbuo nyei sin aengx nzuonx, mbuo nyei lingh wuonh nzuonx tin-dorngh mingh. Mv baac Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc oc, liuz mbuo nyei lingh wuonh caux jienv daaih liuz, dongh nie, dongh mbuo nyei biopv njiec nie deix aengx nangh daaih aengx gapv mbuo lingh wuonh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh daaih, ninh mbuo sin nangh daaih. Liuz ziangh jienv nyei wuov deix oc, dongh Yesu daaih da'nyeic nzunc ziangh jienv wuov deix, ninh mbuo se daaih aengx goiv yienc buang Tin-Hungh nyei ndaamv-lungh. Ging-Sou ninh mengh nyei oc, yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang gorngv jienv naaic mengh nyei. Yesu daic liuz aengx nangh daaih biux mengh gorngv Tin-Hungh horpc hnyouv Yesu zoux nyei gong. Mv daan hnangv, yaac biux mengh taux gorngv bun mbuo daic liuz mbuo aengx nangh daaih. Lomaa Sou da'feix zaang 21 mingh taux 25 oc, Tin-Hungh funx oc, Tin-Hungh ziouc funx mbuo caux ninh horpc hnyouv mi'aqv. Sienx Tin-Hungh mienh maaih lamh hnamv gorngv, mv zeiz gorngv sienx Tin-Hungh mienh daic liuz hnangv yiem maaih deix mienh gorngv daic liuz naaic mv gunv nor lorqc, hnangv nor zoux baac, weic zuqc ninh mv bieqc hnyouv taux gorngv mbuo nyei sin aengx nangh daaih. Sienx Yesu mienh naaic, se gorngv mbuo hnangv yie gorngv nor, mbuo mv zeiz gorngv gorngv oc, nyungc-nyungc mbuo haih liuc leiz ziangx nyei, mbuo jangx jienv naaic Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo. Naaic mbuo hnangv nor goux, nzuonx seix mbuo hnangv nor goux yaac jienv fih hnangv nyei. Da'faam nyungc oc, Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn. Yesu doz benx dauh baamh mienh bun mbuo hiuv duqv Zaangc Diex. Bun mbuo hiuv duqv Zaangc Diex. Yo^han Sou da'yietv zaang 18 yiemc gorngv, maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Kungx maaih ninh nyei ndoqc Dorn, dongh yiem Zaangc Diex nyei ga'hlen wuov dauh, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv. Zinh ndaangc naaic doz oc, Tin-Hungh Diex, Dorn caux Singx Lingh. Mv baac liuz doz Singx Dorn, hlang, yiem hlang jiex wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn benx dauh baamh mienh. Mienh buatc Yesu Giduc buangv nzengc Tin-Hungh nyei fiem-fingx, juoqc setv, fangx zeiv. Weic haaix nyungc oc, maiv maaih mienh buatc jiex Tin-Hungh? Weic zuqc Tin-Hungh naaic doz, cing-nzengc haic, yiem loz-ngaengc waac oc, haaix dauh haih buatc duqv Tin-Hungh? Maaih deix mienh gorngv tov buatc Tin-Hungh, ninh gorngv Tin-Hungh njang-laangc gorngv meih buatc meih daic oc. Liuz hnangv nor, zinh ndaangc ninh mbuo domh sai mienh bieqc cing-nzengc jiex nyei dorngx naaic, yietc hnyangx bieqc nzunc naaic, ninh mbuo ndoh jienv hlang ninh mbuo ga'sie. Zorqv ninh mbuo zoux mv dorngc, zoux dorngc Tin-Hungh, zoux mv cing-nzengc nor, bieqc gu'nyuoz mingh ninh mbuo daic mi'aqv. Naaic corc Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem ninh mbuo ndoh jiex cing-nzengc nyei dorngx hnangv. Liuz mienh mv maaih haaix dauh haih bieqc mingh zorqv ninh cuotv, oix zuqc longc hlang baeng ninh cuotv. Weic zuqc ninh mbuo bieqc nor ninh mbuo daic. Maaih mienh tov gorngv oix buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Tin-Hungh gorngv ninh njang-laangc maiv haih buatc oc, jiex ga'hlen buatc deix nqa'haav maengx. Mv maaih haaix dauh haih buatc oc. Mv baac Yesu doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Yesu doz benx dauh baamh mienh, mbuo buatc taux Tin-Hungh. Yiem loz-ngaengc waac mienh oc, mbuo buatc taux, ninh mbuo buatc fin-mienh. Ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc. Naaiv aengx deix ninh njang-laangc oc, mbuo buatc hnangv nor yiem loz-ngaengc waac naaic, buatc deix douz, buatc deix mbuonx, buatc deix dongh linh. Aengx taux Tin-Hungh nyei njang-laangc hnangv. Maiv maaih haaix dauh haih buatc Tin-Hungh. Maiv maaih mienh duqv buatc jiex Tin-Hungh. Mv baac Yesu doz benx dauh baamh mienh bun mbuo hiuv duqv Zaangc Diex. Zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh, benx dauh baamh mienh, weic oix bun mbuo, mv daan gorngv bun mbuo zieqv duqv ninh, bun mbuo hiuv duqv ninh. Gengh mbuoqc horngh peix fuc. Bide ninh cingx gorngv oc, yiem Da'yietv Bide Sou da'3 zaang 15 yiemc gorngv, yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo oix zuqc taaih ninh zoux Ziouv. Yiem mbuo nyei hnyouv mbuo zuqc taaih ninh zoux Ziouv weic zuqc mbuo hiuv duqv Yesu oc, mbuo buatc taux mv daan hnangv ninh gorngv taux gorngv yiem mbuo nyei hnyouv mbuo zuqc taaih ninh zoux Ziouv hnangv. Yesu jiex daaih, Yesu ih zanc, Yesu nqa'haav yietc liuz zoux Ziouv. Mbuo zuqc taaih ninh zoux Ziouv, mv zeiz gorngv jiex daaih ziangh hoc ninh zoux nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ih zanc ninh zoux Ziouv, nqa'haav hingv yietc liuz zoux Ziouv. Weic naaiv mbuo zuqc taaih ninh zoux Ziouv. Dauh dauh, Ging-Sou ninh gorngv dauh dauh oix zuqc nyiemc Yesu Giduc zoux Ziouv, ziouc taaih Zaangc Diex Tin-Hungh. Mv gunv gorngv mienh mv sienx Tin-Hungh oc, maaih norm hnoi ninh mbuo zieqv duqv Yesu dongh wuov zoux nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Mv gunv gorngv ninh mbuo mv zipv Yesu zoux ninh mbuo Ziouv, ninh mbuo zieqv duqv naaic. Weic zuqc Tin-Hungh se doz buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, doz benx dauh baamh mienh, bun mbuo haih buatc. Zinh ndaangc doz mv maaih sin oc, ih zanc maaih baamh mienh nyei sin. Ging-Sou cingx mengh nyei gorngv taux gorngv cuotv liuz Yesu dongh zien leiz, zien jauv, ziangh maengc. Cuotv liuz Yesu mv maaih haaix dauh haih dorh mbuo oc, haih dorh mbuo. Naaiv naaic hnangv nor yie gorngv taux naaiv, naaiv mbuo bieqc hnyouv deix lorqc. Mv douc caamx oc, mbuo mv maaih nziouv lorqc, maaih caamx baav maaih nziouv bieqc mbuo nyei biauv. Nziouv bieqc mbuo biauv naaic, mbuo fuqv gaeng haaix daic baac, fuqv ndie baac, fuqv liuz ninh cuotv, fuqv liuz ninh cuotv mv haih daic oc. Mv baac se gorngv mbuo haih zoux nziouv ong fai nziouv maac nor oc, mbuo buatc deix nziouv guanh guanh bieqc meih biauv, meih gorngv, Ov, gan jienv yie cuotv ga'nyiec ka'lau duqv mi'aqv, mv duqv bieqc naaiv, bieqc naaiv daic aqv. Bieqc naaiv nor mv buonc mienh fuqv meih daic loh. Meih haih benx nziouv daaih nor, meih dorh jienv guanh nziouv cuotv ga'nyiec ka'lau meih nor, ninh mv zuqc daic aqv. Mv baac weic zuqc meih mv haih mbuox nziouv, mv haih nzaaux nziouv gorngv waac oc, m'deix nziouv naaic bieqc meih biauv, meih fuqv daic, fuqv daic, fuqv daic, fuqv gorngv ndui-ndui, mv baac ninh daic nzengc. Weic zuqc mbuo mv haih gorngv nziouv nyei waac, mbuo mv haih dorh, mbuo mv zeiz nziouv maac nziouv ong, mv haih dorh m'deix nziouv cuotv biauv, cuotv ga'nyiec mbuo biauv liuz bun ninh mbuo mv zuqc daic. Naaic hnangv nor oc, Yesu doz benx dauh baamh mienh dorh mbuo, mbuo hungx jienv mingh deic nyuoqc, hungx jienv mingh deic nyuoqc. Ging-Sou ninh gorngv mv maaih haaix dauh zoux horpc. Mouz laanh mienh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, leih Tin-Hungh go, leih Tin-Hungh njang-laangc go. Mv baac Yesu doz benx dauh baamh mienh daaih dorh mbuo, daaih ken mbuo, daaih mbuox mbuo gorngv hnangv nor mingh tin-dorngh wuov diuh jauv. Weic zuqc Tin-Hungh se doz benx dauh baamh mienh. Ninh daaih njoux mbuo. Se gorngv mbuo longc mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo longc nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih nyei longc hnyouv sienx ninh daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux. Mbuo hnangv naaiv duqv njoux. Mbuo hnangv naaiv duqv njoux oc, mbuo zuiz-mienh hnangv naaiv duqv njoux oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, se gorngv meih mbuo oc, nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc mbuo nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Naaiv kuv fienx oc. Mbuo ziouc duqv njoux. Duqv njoux naaic mv zeiz gorngv gan jienv mienh gorngv deix waac. Ninh duqv njoux mv zeiz oc. Duqv njoux weic zuqc mbuo sienx Yesu, mbuo gorngv deix waac mv baac mbuo gengh sienx dongh mbuo gorngv nyei. Liuz mbuo nyei maengc oc, ziangh doix mbuo zoux nyei sic yaac doix dongh mbuo sienx nyei. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Longc hnyouv sienx naaic, Tin-Hungh ganh hiuv hnangv. Mbuo hiuv duqv mbuo sienx mv sienx nyei. Nzuih nyiemc nor haaix dauh haiz nyei, mv baac longc hnyouv sienx naaic Tin-Hungh hiuv duqv. Liuz nor Tin-Hungh ganh zaah mangc oc, bun mbuo mangc taux hnangv nor. Ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn, Yesu Giduc, yietc liuz yiem nyei Ziouv Yesu doz benx dauh baamh mienh, weic bun mbuo haih hiuv duqv tin-dorngh Diex. Mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh weic Yesu, kungx Yesu haih dorh mbuo mingh taux Zaangc Diex. Ninh cingx gorngv oc, ninh se zien leiz. Mv maaih ganh nyungc leiz cuotv liuz Yesu Giduc. Mv maaih ganh diuh jauv cuotv liuz Yesu Giduc. Mv maaih haaix dauh bun mbuo duqv ziangh maengc cuotv liuz Yesu Giduc. Yo^han Sou da'1 zaang 11 yiemc taux 12 yiemc gorngv, ninh daaih taux ninh ganh nyei deic-bung, ninh ganh nyei mienh yaac maiv zipv ninh. Mv baac haaix dauh zipv yaac sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yesu daaih lorz ninh nyei mienh oc, ninh mienh zungv zipv. Fih hnangv nyei oc, Yesu daaih lorz mbuo nyei mienh. Mbuo haaix dauh zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, mbuo duqv leiz benx ninh nyei naamh nyouz, mbuo benx ninh nyei fu'jueiv, benx ninh nyei mienh. Yiem Yesu doz benx baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz, nangh daaih nzuonx tin-dorngh. Yiem ziepc nzaangc jaax wuov deix i dauh janx-zaqc bun cing mbuo buatc taux haiz kuv fienx fih hnangv, mv baac zipv maiv fih hnangv. Weic naaiv oc, mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh. Cuotv liuz mbuo zuiz-mienh, mbuo mv haih daaih sienx Tin-Hungh. Naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv taux nyei Ging-Sou ninh gorngv jienv Tin-Hungh ginv mbuo. Yesu gorngv cuotv liuz Zaangc Diex ken mbuo, cuotv liuz Tin-Hungh koi nqoi mbuo nyei m'zing daaih bun mbuo zipv ninh, mbuo mv haih daaih sienx ninh. Mbuo zuiz-mienh naaic mbuo mv maaih hnyouv oix daaih mingh lorz cing-nzengc Tin-Hungh. Zuiz-mienh naaic mbuo kungx oix baamz jienv zuiz mingh hnangv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, ninh ginv mbuo, ninh ken mbuo, ninh heuc mbuo nzuonx daaih, koi mbuo nyei m'zing nzuonx daaih. Mv gunv mbuo ndongc haaix mingh zunh kuv fienx mbuox mienh naaic baac, cuotv liuz Tin-Hungh koi mienh naaic, ninh mv haih nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Weic zuqc zuiz-mienh naaic ninh mbuo ganh mv maaih buonv-zeic, mv maaih qaqv, mv maaih za'eix haih njoux ninh mbuo ganh. Cuotv liuz Yesu njoux ninh mbuo. Yiem Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh yiem ziepc nzaangc jaax daic liuz, mbuo buatc cing nyei mv deix i dauh janx-zaqc naaiv, ninh mbuo haiz fih hnangv, ninh mbuo buatc fih hnangv nyei, duqv qangx fih hnangv nyei, buangh sic fih hnangv nyei. Maaih dauh ginv zipv Ziouv, maaih dauh ginv ki Tin-Hungh. Zipv Yesu yaac sienx kaux Yesu wuov dauh oc, benx ginv yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv janx nyei waac gorngv sovereignty of God and human responsibility. Naaiv naaic hnangv nor oc, mbuo hiuv duqv mbuo nyei fu'jueiv qiemx zuqc longc haaix nyungc ih hnyangx nyei. Liemh mbuo maaiz deix zingh nyeic daaih oc, lengc jeiv hiuv duqv mbuo fu'jueiv qiemx zuqc longc nyei, maaiz norm zingh nyeic daaih bun mbuo fu'jueiv. Mbuo fu'jueiv mv zic duqv duqv, mbuo fu'jueiv bietv mv duqv duqv, mv deix zingh nyeic naaiv mbuo ganh a'hneiv nyei bun ninh mbuo. Mv baac mbuo mbenc jienv bun ninh mbuo oc, naaiv mbuo zoux nyei gong hnangv Tin-Hungh zoux nyei gong nor, yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo zuiz-mienh. Mbuo hnamv jienv bun ninh mbuo oc, meih cunv ninh mbuo mingh taux cunv meih dorn meih sieqv. Cunv ninh mbuo oc, ninh mbuo patv guangc mingh ninh mbuo mv longc. Mv daaih gorngv patv ndortv ga'ndiev ndau mingh oc, ninh mbuo caaiv oc, ndamc mbuo nyei ga'naaiv, ndamc waaic nzengc nyei gu'nyuoz. Mv gunv gorngv mbuo maaiz haaix nyungc baac ndamc waaic nzengc ga'naaiv mingh. Liuz zungv koi mangc yaac mv mangc yietc nyungc, yangh jienv jauv biaux mi'aqv. Ninh mbuo haih hnangv nor ginv nyei. Baamh mienh haih hnangv nor zoux nyei. Fai baamh mienh haih gorngv oc, meih hiuv duqv meih fu'jueiv qiemx zuqc longc haaix nyungc nyei. Liemh mbuo liuc leiz ziangx meih fu'jueiv longc nyei, cunv ninh mbuo, ninh mbuo a'hneiv gorngv, o, zipv daaih. Zipv daaih ninh mbuo koi mangc naaiv zingh nyeic, o, laengz zingh Die, yie qiemx zuqc. Naaiv dongh yie qiemx zuqc nyei, weic zuqc meih maaih naaiv daaih bun yie nyei maengc sung ziex nyungc nyei. Yie gengh a'hneiv gorngv zipv meih, yie zieqv duqv meih nyei en-zingh, meih bun naaiv yie kungx meih ganh bun zic duqv hnangv. Tin-Hungh zoux nyei gong naaic hnangv nor. Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, ninh daic weic zuiz-mienh. Tin-Hungh oc, zorqv liuz Tin-Hungh koi mbuo zuiz-mienh m'zing nqoi daaih, mbuo mv haih daaih mingh lorz ninh. Mv baac Tin-Hungh koi mbuo nyei m'zing nqoi daaih bun mbuo haiz taux kuv fienx. Hnangv i dauh ziepc nzaangc jaax deix i dauh janx-zaqc nor, ninh mbuo i dauh haiz fih hnangv nyei kuv fienx. Liuz wuov nzunc naaiv oc, ninh mbuo maaih qangx baamh mienh nyei responsibility, baamh mienh nyei ginv. Maaih dauh ginv zipv, maaih dauh gorngv ginv ki. Weic naaic se gorngv mbuo mbuox liuz kuv fienx taux mienh liuz, ninh mbuo ginv ki wuov deix oc, ginv zipv wuov deix, ninh mbuo ganh ndaam-dorng. Mbuo nyei gong se mbuox ninh mbuo taux kuv fienx. Mbuo mv gorngv kuv fienx, mienh hnangv haaix heuc Yesu? Lomaa Sou ninh gorngv mienh mv hiuv duqv Yesu nyei mbuox ninh mbuo haih heuc Yesu. Mbuo zuqc mbuox mienh taux Yesu nyei jauv-louc, mbuox ninh mbuo taux kuv fienx liuz, bun ninh mbuo haih zipv Yesu, bun ninh mbuo haih heuc Yesu, bun ninh mbuo haih sienx kaux Yesu. Naaiv gengh jienv gorx bun taux mbuo sienx Yesu mienh. Ginv mingh yiem yietc liuz nyei dorngx se benx jienv jiex nyei ginv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv jaaix jiex mbuo haih bun mbuo nyei fu'jueiv oc. Meiv Guoqv deic-bung oc, mienh maaiz jaa-sic, maaiz ga'naaiv bun doic camv gorx. Mv baac jienv jiex nyei ga'naaiv mbuo haih bun mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv, se kuv fienx. Mbuox ninh mbuo taux kuv fienx, ninh mbuo sienx kaux kuv fienx, bun ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, haih duqv caux mbuo yiem wuov tin-dorngh yietc liuz. Naaiv gengh longx jiex. Hnangv yie gorngv nor, yiem tin-dorngh mbuo maaih jiu tong, yiem tin-dorngh mbuo hiuv duqv doic, yiem tin-dorngh mbuo maaih mbuox, weic zuqc mbuo maaih mbuox fiev jienv ziangh maengc daan. Maaih mbuox naaic maaih eix leiz gorngv mbuo haih jiu tong. Meih hiuv duqv mienh nyei mbuox mbuo se haih maaih jiu tong. Yiem deic nyuoqc nor, mv maaih mbuox, mv maaih jiu tong, yietc liuz zuqc kouv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, bun mbuo mangc taux naaiv oc hnangv nor. Weic naaiv mbuo mv dungx piatv qangx zuov lauh. Tov Zaangc Diex koi nqoi mbuo nyei hnyouv, ken mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh. Se gorngv mbuo zieqv duqv Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn, doz benx dauh baamh mienh, zoux maanc muotc nyei Ziouv, zoux zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv, mbuo yaac zipv naaiv daaih zoux mbuo nyei Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo oix ziangh mbuo nyei maengc ei jienv Ziouv nyei waac, ziangh mbuo nyei maengc ei jienv Ziouv nyei mouz deic. Naaiv mbuo buatc taux mbuo oix mbuo nyei maengc ei jienv Tin-Hungh. Zorqv Tin-Hungh paaiv mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx, mbuo yaac ei jienv mingh. Mbuo hnangv nor buatc taux Yesu Giduc, mbuo hnangv nor zaangc Yesu Giduc, mbuo hnangv nor mingh mbuox mienh taux Yesu Giduc. Ging-Sou nyei waac, Ziouv gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv taux gorngv yiem Laauc Yaangh Sou ninh gorngv taux mbuox mbuo mengh nyei. Tin-Hungh oc, maaih ziex nyungc yiem naaiv seix zaangc mbuo haih zoux nyei, mv baac mbuo qiex dangx mbuo mv haih zoux. Qiex dangx mbuo mv haih zoux, yiem tin-dorngh mbuo mv haih zoux mi'aqv. Hnangv nor nor yiem naaiv baamh gen dongh mbuo haih zoux nyei mbuo gengh gunv zoux, weic zuqc ziangh hoc nangv jienv mingh. Laengz zingh Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn, doz benx dauh baamh mienh, bun mbuo duqv njoux weic mbuo sienx kaux ninh, bun mbuo haih hiuv duqv Zaangc Diex Tin-Hungh, bun mbuo haih hnamv Zaangc Diex Tin-Hungh, haih ei Zaangc Diex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hiuv duqv naaiv orqc, mbuo gengh gauh jorm hnyouv mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, gauh jorm hnyouv baaux nzung ceng Tin-Hungh, ceng ninh weic zuqc ninh puix duqv mbuo ceng. Ging-Sou heuc mbuo baaux diuh siang-nzung ceng ninh. Mbuo gengh zuqc hoqc nzung daaih gengh ceng ninh. Yiem mbuo nyei maengc mbuo gengh zuqc ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac, weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv njiec naaiv baamh gen camx baav hnangv. Yietc liuz yiem wuov tin-dorngh, maanc gouv maanc doic naaic gengh hnamv zaaic. Yiem naaiv baamh gen nor, maaih mienh camv gorx longc ninh mbuo ziangh hoc lorz duqv minc zinh camx baav nyei jaa-sic ga'naaiv. Mv baac mv longc ziouc camv nyei oc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo sienx Yesu mienh, zoqc zoqc mbuo gorngv yiem naaiv seix zaangc mbuo gorngv doqc Tin-Hungh nyei waac, caux Tin-Hungh gorngv waac, mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei waac, gengh jaaix gorx jien gorx bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo gengh laengz zingh Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn, doz benx dauh baamh mienh. Ninh zoux nyei gong oc, mbuo duqv nyei fuqv mbuo gengh hnamv zaaic. Ninh nyei en-zingh naaic mbuo yietc liuz maiv haih gorngv oc, waac gorngv jomc, gorngv liuz, taux tin-dorngh mbuo corc ceng ninh taux maanc gouv maanc doic yiem wuov tin-dorngh. Mbuo duqv buatc ninh hmien doix hmien nyei ziangh hoc mbuo gauh haih ceng ninh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv oc, mingh tin-dorngh naaic haaix nyungc longx jiex oc? Mingh tin-dorngh longx jiex naaic mv zeiz gorngv duqv zingh nyeic. Mingh tin-dorngh longx jiex naaic mbuo duqv buatc Yesu hmien doix hmien. Mbuo nyei Ziouv, dongh zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv, zuoqc mbuo nzuonx daaih wuov dauh Ziouv, dongh hnamv mbuo wuov dauh Ziouv, duqv caux ninh yiem gengh hnamv zaaic oc. Liuz yaac duqv buatc dongh mbuo nyei muoz-doic dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nyei hmuangv doic dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, caux mbuo yiem wuov duqv jiu tong, weic zuqc maaih mbuox yiem ziangh maengc daan, maaih eix leiz gorngv jiu tong, maaih mbuox maaih eix leiz gorngv maaih jiu tong. Hnangv nor, caux mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo gengh laengz zingh. Laengz zingh Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn doz benx dauh baamh mienh, bun yie mbuo haih duqv njoux weic sienx kaux ninh zoux nyei gong. Ninh yietc liuz zoux Ziouv, zoux zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv, gunv yie mbuo nyei maengc nyei Ziouv, Zaangc Diex. Njaaux yie mbuo mbuoqc ninh, njaaux yie mbuo hiuv ninh, njaaux yie mbuo hnamv ninh, njaaux yie mbuo zieqv duqv ninh yiem yie mbuo nyei maengc. Baamh gen caamx baav nyungc-nyungc jiex nzengc. Yietc hnyangx jiex hnyangx, yietc norm ziangh hoc jiex norm ziangh hoc, siepv gorx, Zaangc Diex. Mv baac Ziouv meih yietc liuz yiem, a'hnoi ih hnoi yietc liuz maiv goiv yienc. Weic Ziouv meih mv goiv yienc, meih gorngv nyei waac mv goiv yienc, meih nyei waac Ging-Sou mv goiv yienc, yie mbuo yiem naaiv baamh gen jaaix jiex bun yie mbuo yietc nyungc nyei cuotv liuz njoux en, Zaangc Diex, meih nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh longc ziangh hoc, zorqv ziangh hoc hoqc Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Weic zuqc yie mbuo jaa hiuv duqv Ziouv nyei waac, yie mbuo jaa hiuv duqv Ziouv, jaa haih zaangc Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo mv hiuv duqv Ziouv, yie mbuo gengh mv haih zaangc Ziouv, mv haih buoqc zaangc Ziouv, mv haih ziangh puix Ziouv, Zaangc Diex. Weic naaiv laengz zingh Ziouv nyei en zingh, Zaangc Diex. Laengz zingh meih nyei en, meih zoux nyei mbuoqc horngh peix fuc nyei sic, Zaangc Diex, daaih njoux yie mbuo zuiz-mienh. Yie mbuo zuiz-mienh, yie mbuo gengh hnamv zaaic Ziouv nyei en zingh. Gorngv laengz zingh yaac mv gaux, yietc liuz yietc seix taux maanc gouv maanc doic ceng Ziouv yaac mv gaux. Taux tin-dorngh yie mbuo gueic njiec Ziouv nza'hmien, laengz zingh meih yietc liuz maiv gaux, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh, Zaangc Diex, meih heuc yie mbuo nzuonx daaih. Mv daan ken yie mbuo nzuonx daaih sienx kaux Ziouv, meih ken yie mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, zuangx jienv yiem naaiv longx nyei ndau-touv, bun yie mbuo maaih qangx yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv, aengx gapv zunv ih hnoi daaih jangx taux Ziouv nyei en zingh, jangx taux Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn doz benx dauh baamh mienh daaih njoux yie mbuo. Zaangc Diex, bun yie mbuo zanc-zanc zorqv Ziouv zoux nyei gong yiem jienv yie mbuo nza'hmien mangc jienv, Zaangc Diex, zanc-zanc jangx jienv Ziouv zoux nyei, bun yie mbuo mv duqv la'kuqv Ziouv nyei en zingh oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, aamen.